Tere taas, head vaatajad! Augustikuu on nagu ikka selline kiire ja huvitav aeg, kus üks hooaeg ei ole jõudnud lõppeda ja tööd järgmise hooaja edukuseks on juba täie hooga käimas. Nagu ka siin selja taga, kus siis taliraps on minemas mulda. Vaatame käesolevas videos, kuidas meil siis see koristushooaeg läinud on ja missugused tööd siis veel lähiajal ees seismas on. Mõnusat vaatamist! Lõikusaeg Lõuna-Eestis on olnud üsnagi vaheldusrikas. Kui alguses oli ääretult kuiv, siis juuli lõpus muutus kõik ja erakordselt suured sademed on muutnud koristuse keeruliseks. Põllud kohati ei kanna, on rööpas, vett täis ja samas vihmapilvede vahelt on käinud sisuliselt oma vilja varastamine põllu pealt. Eks sellest tulenevalt on teatavad korrektuurid ka rapsikülvides olnud, kuid siiski algused on tehtud ja vaatame, mis seal edasi teha tuleb. Konkreetsel põllul on rapsikülv teostatud 5 päeva tagasi, otse siis kaera kõrde horsfookus külvikuga. Ja siin on juba näha tegelikult esimesi rapsitaimi tärkamas, mis tähendab, et sellised suurepärased niiskusolud ja soojus on soosinud taimede kiiret tärkamist. Ja ilmaprognoos näitab meile samu tingimusi ka edaspidi, mis tähendab, et rapsikülviks meil veel võimalust küll. Et ka tänapäevased uued Invigor sordid lubavad tegelikult külvata päris pikka aega ja usun, et nädala jagu päevi on siin kindlasti veel aega rapsikülve teostada. Järgmiseks tööks siin põllul on pritsimine, umbrohtude tõrje. Ja konkreetselt antud juhul valitud tõrjevahendiks putisena vant 2,5 liitrit hektarile, sest siin ei ole kasvuaja piirangut, võiks teha seda juba täna, aga konkreetselt on plaanitud siis ka juba ühildada varise tõrje ja siis teha seda siin umbes selline 5-6 päeva pärast, kui siis kogu varis võiks olla tärganud ja teha endal elu lihtsamaks, et ühe korraga teha 2 tööd ära. Kui ristõieliste surve on väga suur, siis paagisegusse sobib lisada ka ristõieliste herbitsiid salsa, mis on siis lubatud kasutada eriloa alusel ja äärmiselt suure umbrohtumise korral. Clearfield tehnoloogia põldudel on samuti niiskus efektiivseks toimimiseks abiks, aga seal peab kindlasti arvestama, et ristõielised umbrohud oleksid kindlasti kõik tärganud, et imasamoks siis toimeainena saavutaks maksimaalse efektiivsuse. Minu hinnangul selline ideaalne kasvufaas võikski olla 2 pärislehe faas rapsi puhul, siis oleme kindlad, et ristõielised on tärganud ja ülejäänud umbrohud ei ole veel liiga suureks kasvanud. Ja kindlasti sellised ideaalsed niiskusolud on jällegi soodsaks teguriks nälkete levikule. Nii et palun ärge unustage kiire külvitempo ja koristustempo juures ikkagi nälkid monitoorida. Kasutage selliseid nälkematte ja või siis lihtsaid kiletükke väetsi kotte, et ei juhtuks see, et selline värske külvatud raps võib saada nälkete poolt söödud. Ja sellisel juhul, kui me seda põllupildi avastame, siis on paraku liiga hilja. Nii et vajadusel Ironmax Pro on kindlasti tõhus abimees, et nälkete vastu saada efektiivne tõrje. Päike paistab, ilm on super hea täna ja põhk on ka kuiv. See tähendab, et tööd, mida teha, on ääretult palju. Harida, külvata, koristada, põhku varuda. Nii et mina ka siirdun siit edasi masina peale kiiresti. Ja teile ka kõigile jõudu jaksu ja vastupidavist ning kohtume juba üsna pea ja püsige lainel. BASF.
We create chemistry.